Taiva kemong ama pulat tiakan ti sejang kemasimalay pasaval.那大利巴格蒙阿玛布拉第二根第三人人是嘎吃的是阿根那百万格玛西巴扎万。大家好，我叫三人人，我来自台东大鸟部落，欢迎大家收听你米加阿盖。现在开始说我们的话。又到了我们的第4集，我们第4集要讨论呢，要谈的是我们的大鸟部落的传统婚礼文化习俗。那在过去呢，老人家有说过，说我们部落其实有这个在有新人在结婚的时候的前一个晚上，我们都会到他的家，或者是到一个地方呢，就一起唱歌，一起跳舞，为这对新人呢送上祝福。那是一种好像是告别单身的一种舞会。那其实在过去我们大鸟部落也有这样的一个习俗，但是因为已经消失了，将近有快60几年没有再去做这个文化习俗，所以这次呢把这个文化习俗就是复兴起来，也透过这个头目家族这个王氏头目家的达吉利万家族，就是在他的子孙要结婚的时候有想到说要把这个以前的婚前的文化习俗把它复振起来，也让部落的人开始就是要有意识到说我们这个文化习俗呈现在我们的婚礼的生活中。那今天我们就请我们的师长老师可以跟大家呢，过去人家跟他叙说这个婚礼就婚礼前的传统文化习俗是怎样的一个形式。那也透过这个这种形式呢，各位听众朋友族人朋友们更了解我们大鸟部落的文化习俗。为cuma cikakan tuan yang menas pacaban ada si pubalau kakuda-kudanan. Kasih sayang tiang menas pacaban izuang ata ada si pubalau no pasusanga sta bengit we zemian we semenai. Saka tutswanga mawawanga nekanga lakwa aitswa latakiban makput tiang maju malawak tiang maju. Pai cepat cubutan ni mica si suasui na kakuda-kudanan. Ayat tiang maju makpong at tiang mapo jatanga yang pamjing lata ay si kuda-kudan. Au tazwa nga vengin patagila nga mena zmiazia na nga baika nga makatsuwong semunai kakibuin to asikatakala mapo ulat ay cha sunju kakibu mapulat manciza zemian. Kasi sayan no zemian pacimalia jalu kajama-jaman. Lakwa tutswa nga atsaw masupyang si ziaziangan semkez sa nusaw ninoy mereka nga zemian. Kasi tswena makasuwong no iza na uy pubalaw zemia nga tiang maju pacimalia kajama mancalu cia pubalaw. Na may tazwa kakuda-kudanan niya manapaywan. Kau kasi sayan no uy bakaki mohikaka ya asanga sa mohikaka awananga baika mohi iyo sa kakuda-kudanan mohi baika mohikaka baika mo papukasyo ay so masanchu abano papusavikianga ay so masan spachanga abano puvalaw na may tezo kakuda-kudanan si choy na smampazanga na hava nakwa tutswanga inika na masuswanga ta kaina si choy na kwa inuujuanga bavayika nga ta nyama jua vayak avahong ika na mamota si choy na kwa mawaka nga ta ay so latakiba nga maka mamazangilang izo niya majua avahong to sa linga to pa chivuta ta na matazua
na maeva tsam na pasusun amalia cha hamalmalin pasusunan cha nuchina zimiezem aiya nga matuza tiam na sisotsoena zimiezem ching mapapususujui china cha pasusuna cha satu na boya nga tashi hinavanto na makuda-kuda aya nakakuda-kuda mnyemcha asipatsawan hao na metazoa kushi chauchiku kushi paspuan cha numun我现在就是要叙说，就是我们过去晚年的那个传统婚礼，因为已经消失有60几年了，可是，在王氏家族就是有那个想法把它复振起来，就大家讨论，要怎么去做这个传统婚礼，就这样子把它举办成一个婚礼这样传统仪式。好的，在听完我们市长老师呢所介绍的这个传统婚前的文化习俗之外，我们在下半场的节目会请到一位是我们达吉利曼家族的子孙，那他叫王小凡，婚礼的男主角，那本身也是在旅外，也是在北部在工作，那等一下就邀请来他一起上我们的节目。今天我们那个新郎真的是，因为我很少跟你桌面上这样聊，唱歌这样聊天，突然就这样。那我想问一个问题是，为什么夫妇在世的时候没有想要说赶快办这个婚礼？因为我觉得他很年轻，我不想说他看到我做一眼的时候他就走掉了。哦。所以我一直故意想说，如果你要活到100岁，他想要让他活久一点呀，因为我很怕，你知道吗？其实每一个人心中，就是你很爱他，对，我很怕，可是我会很自私，我自己的心，他把他当成母亲，所以就是你有想过说你自己有一些想法太自私，对，太自私。我后面想说我想法太自私了，可以早点结婚，可是因为我讲说我就想结婚的时候，我怕他的心愿了了，他就会走掉的。所以每个人都会讲说，然后真的，那在生病的时候就，不过你还没看到我结婚，你不能走掉可是后面我想想，我不能那么自私，对，那么太自私，因为我只想他活得长久，他想看的那一幕，我却没有给他看到。所以就如同你刚刚讲的，他在天上也会看得到你娶媳妇。因为我们从小都是我阿嬷带大的，所以我阿嬷就是，其实我讲这样，我阿嬷就是我的妈妈了，我讲。对，就我弟弟也想跟妈妈一样。对，所以他对我就是当我的儿子一样，就跟哥哥一样，我们从小都是给他带大的，所以他可是我阿嬷也跟我讲最后，他说要照顾我哥哥，这个是这样。对，他说最不放心的是哥哥啊。所以你有理解他的不放心是什么吗？我有理解他。他的不放心是因为。对，然后他还有不放心，就是我跟我爸爸的关系，我跟我爸的关系，因为以前都是我的靠山就是我阿嬷。对呀，因为从我自己有印象，其实我也知道哥哥在部落就是跟他阿嬷一起成长。然后我跟我阿嬷之后，他不放心的点是我不会跟我爸沟通嘛。对，因为所以隔到家里就是说，因为我想说，长大了可以去弥补那个感觉那个，可是我想说长大了很难去弥补那种，小时候就像我现在了解他是我的爸爸，可是你要叫我现在去跟他亲近，很难。了解。那我非常知道你很爱弹吉他，可以即兴的跟哥哥一起即兴的唱一首歌献给你们最爱的夫妇。那我们节目呢，同时也在这里告一个段落。那请大家一定要追踪我们的频道，然后分享。那我是傻乐乐，谢谢大家。Di bubu ramal yang akan maya namutuku mudanga masasengmong isa so iswa
कारवाई